I ma tutu, di na singkop parsaripeon ni pahompunami tutu. Dipasupasu Tuhan, saut do di angka na tasangkapi, i ma tutu naung hot ripe nasida. Dipatiur Tuhan saluhutna tong di angka tangiangta i. Boi tong marlas ni roha hita pajumpang bohi di partingkian on. Asa di hamu laenami, ibotonami. Jadi dison do hami sian Mardaup Hutabulu, sian hulahula na marhahamaranggi. Mauliate ma di sada ni rohamuna na marhahamaranggi. Taruli las ni roha hami di angka hulahulamuna mamereng hamu. Tongtong hamu antong boi dos rohamuna di hamu na marhahamaranggi di ulaon ni pahompunami di partingkian on. Mauliate ma di Tuhan. Boi antong dipasangat, diliat Tuhan di angka tingki di hamu. Tarlumobi ma di laenami, ibotonami na ro sian Dumai. Jadi sahat do tabi sian Ompu Abinego. Na adong do ulaon di partingkian on, ndang boi nasida, ala anggo parumaen Ompu Abinego boru adong do dison. Annon pe gomos jalang hamu. Sahat ma tabi tu hamu sian nasida. Asa hipas ma hamu antong di na laho mulak antong annon tu bona ni pasogit. Antong ala ni pesan nasida. Di sangkapmuna na laho balik tu bona ni pasogit, dege hamu bagas nasida. Asa uli di angka parsaoranta, di angka ulaon muse di Dumai haduan. Jadi hipas ma hamu, dipasupasu Tuhan ma hamu sian hulahula na marhahamaranggi. Asa sahat antong songon na hata ni natuatua antong. Asa dipasupasu Tuhan di dia ni hamu antong angka na uli na denggan i, sude angka na di pingkiran ni rohamuna, sude angka na uli na di tanganmuna antong. Asa sahat antong songon na nidok ni natuatua. Asa lomak ma silinjuang, lomak so baen ni aboan. Tu dia pe hamu antong mangalangka, tusi ma dapot di angka pansamotan. Ima tutu. Asa harumpang ma togutogu ni lombu, hador hatiti togutogu ni horbo. Nang na saur matua hamu paringiring pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat tu na marnono. Songon i ma tu angka laengku, ibotongku jo hatanami. Asa di berenami. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di parsaoranta di partingkian on. I ma tutu di na singkop di pahompunami, hot ripe di partingkian on. Dison ro do hami di tulangmuna, marlas ni roha, rap dohot hamu berenami. Martangiang tu Amanta Debata, asa anggiat antong diliat Tuhan di angka na di pingkiran ni rohamuna, dipasingkop angka na di sangkapan ni rohamuna. Saut antong pahompunami on, keluarga na berbahagia, keluarga sibuat las ni roha, tarlumobi ma sihuntontuan. Alani i di hamu berenami na dua. Tongtong dipasupasu Tuhan antong na niula ni tanganmuna. Asa dapot songon na nidok ni natuatua. Asa pinantikhon hujur tu toru ni tapian. Tu dia pe hamu paduan mangalangka, tusi ma dapot pansautan. Ima tutu. Asa andor hadumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang na saur matua ma hamu paringiring pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Untuk pahompu kami, selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Jadilah keluarga yang berbahagia, yang membawa sukacita di dalam keluarga, terlebih untuk Tuhan. Asa sian hami ompungmuna, tongtong do buatonnami di tangiangnami hamu. Asa tongtong dipasupasu Tuhan sude parsaripeonmuna, parrumatanggaonmuna, huhut na niula ni tanganmuna. Asa dapot antong songon na nidok ni natuatua. Asa dangka ni arirang ma peak di tonga onan, badanmuna na dua ma na so jadi sirang, tondimu marsigomgoman. Asa giringiring ma gosagosa tu boras ni singkoru. Tibu hamu padua mangiringiring huhut mangompaompa anak dohot boru. Asa lomak ma silinjuang, lomak so baen ni aboan. Tu dia pe hamu mangalangka, hamu padua, tusi ma didapot di angka pansamotan. Jadi adong do hubuat hami ulos na ganjang sitorop rambu. Pintanami ma antong tu Amanta Debata i, asa anggiat antong diliat di hamu ganjang di umur, torop pinompar. Molo hupasahat hami annon i tu hamu na dua, sahat ma tangan ni Tuhanta tu hamu mamasu hamu, dipasingkop ma di angka pasupasu na hupasahat hami marhitehite tangiangnami pasahaton ni Amanta na martua Debata. Songon i ma hata sian hami hulahula na marhahamaranggi dohot tulang mangihut, dipasingkop bona tulang ma. Boru, las do rohanami di ulaonta sadari on, di na sahat gokhon dohot joujoumuna tu hami bona tulangmuna Hutabarat. Jala nunga be mardalan dohot denggan ulaon on, jala dison hami amangboru, bona tulangmuna Hutabarat, ro do hami mamboan parbue ni holongnami tu laenami kedua mempelai dan ito kami yang telah menerima pemberkatan pernikahan. Amangboru. Gabe, Tulang, gabe. Dohononnami ma Oh, santabi, amangboru, santabi. Di amangborunami Sihombing. Dohononnami ma songon pandok ni natuatua, pinantik hujur ma di topi ni robean. Tu dia angka amangborungku mangalangka, sai tusi ma dapot parsaulian. Ima tutu. Untuk pengantin, kami ulangi, di sini kami hadir bona tulang dari bapak bersaudara, ya, Hutabarat. Jadi kalau ke lae kami nanti, tarafnya menjadi bona ni ari untuk orang lae, ya. Jadi semua kami di sini Hutabarat adalah horong tulang juga. Sekali lagi kami ucapkan selamat berbahagia dan Tuhan selalu memberkati pernikahan lae kami dan iboto kami. Songon i ma hata sian hami, jempek pe amangboru, angka amangborunami, namborunami, Tuhanta ma na manggohi pasupasu. Ima tutu. Di pande musi nami, baen hamu ma. Santabi jo, Tulang na burju. Olo. Mauliate ma dipasahat rohanami tu hamuna saluhutna raja ni tuturnami. Di na ro hamu tutu manggohi gokhon dohot joujounami. Molo tung pe so boi marbungabunga tanganmuna, baenonnami pargellengonmuna, Tulang na burju. Di na pasahathon parbue ni holongmuna, adong pandohan ni na matua na mandok, ndang sundat inna purung nang so sapko palia, ndang sundat adat do uhum nang sipatupaonnami so sadia. Molo tung pe tangan na surduk dalannami pasangaphon hamu hulahulanami, tulangnami, uli las ma roha ni raja i. Boti ma, Tulang na burju. Gabe ma, Amangboru, gabe, mauliate ma di saluhutna i.